Luna, bantayan mo sa ano. Meow meow. Si Milo ta, di. Meow meow. May baguan man siyang ano friend no, nadlog ya la. May gamay kami ko ring kumpol. Dai na. Ara ampang ya. Luna. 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 Si Luna nadlok banda. Tapos aring si ano ning kuring nadlok man siya sa ano. Pero si Luna nadlok amo na ba? Pwede. Dagan nadlok sa nadlok. Buot ni Mew naman bro. Mew. Luna, de. Oh, are si ano Tapos ikaw nadlok. Gapisik. Nadlok pa si Luna da sa inyong ano. Pero nadlok ka nadlok ka dito. Nadlok ka kay Miley. Nadlok si Luna kay Miley. Nadlok. Nadlok si Miley. Nadlok si kay Miley. Arang koreng Di say kuya tanay koreng kay way para ninji kana.